elda's corner. o po una good evening and welcome to elda's corner tv na me eda101 na im dey here. before we go go into di news make i give una di news headlamp high cost of wedding for nigeria now make i give una di news in full we don observe say many nigerian men dem no dey gree marry on time again because of say dem wan save better money wey go reach dem to do wedding as una know say the society now don inflect high cost of wedding for many people wey never marry so now they dey save better money wey go reach their meet the standard but our matter no be there day to day the problem wey we get na those people wey no get too much money and them must marry because say them don go their friend wedding them don see how e be now them don wan make am become competition so because of that. Dol kon de boro boro de do their wedding some of them go borrow better money take fly abroad go buy um, a wedding suit wedding gown buy belt buy shoe buy all the accessories wey dem won take do the wedding the reason why they do all this thing so that on the wedding day their friend go kon say oh see, see there shoe see their cloth hey everything fine oo oh, so that their wedding go be the talk of the society dem no stop there becos say dey really need money to do all dis tins dey go infili serious tax on dia friends on dia innocent friends in di name of committee of friends dey come dey tax everybody fifty fifty thousand like say dia wife na all of dem get am. wetin we dey try talk here be say all dis unnecessary costs wey una dey cure e no make sense. The, the, uh, if so say na there for end we still like am for elders corner. some of them go even go rent helicopter come use am carry am go inside air inside hotel from hotel don come enter inside dey use de helicopter fly go reception ground as dey dey up de hover den eeh uh, the mc for de occasion go come eeh uh, tell everibodi say oyaho oh, oh, de couple don come dem don arrive make una come aside everibodi go come aside don come say hei see de couple don land ooo hei helicopter go come land gbaa as e land like this de couple go come aside come aside everibodi go come de shout wuuuu this wedding e good well well. Abeg hey. how we take reach this place? For money wey you no say you no get? Now wey dem don finish all dis things tomorrow morning gbese we go we'll begin dey knock for house. Problem don start in fact e get some story wey we don hear of how somebody business come crumple all because say all the money wey e dey take do business and the ones e borrow e use all of them do wedding so that everybody go like the wedding. see make i tell you something the success of a wedding does no really mean that the marriage go be successful. that's why we dey advise una make una hang una bag for where your hand go reach carry am. make we advise una, una further now. as an advice we dey tell una say if you know say you no know, too get money to marry to to do wedding just collect the small one you get go pay the girl bride price after you don pay am go do registry wen wey you don do di the registry den on sunday enter church dey pray for you. wetin i dey try talk be say wedding is option now. e no dey compulsory. Right? second lyyou must not borrow money to wed. do according to di way your hand reach. make we say no to fake life. because na so na go do do fake life finish for di society to deceive di society. at di end of di day quarrel go full everywhere. dat is why if you go for wedding occasion many men dem no dey smile because dey don borrow money for everywhere east west north and south so that the wedding go be society wedding then the next day now eh, the wife go come out come talk say eh, the husband na only 40 seconds he dey last and say he be yahoo boy na because of the fake life wey una wan show people dem don see her now una don enter house problem don full. my pipu see any bird wey fly comot for ground kon go pet for ant hin he still dey grand na worst of elders be that. Muna watch us muna suscribe to our YouTube channel as in I dey watch us o. So. make una me sure say that that bell muna click am so that as, you, as we post news ona go de see am. follow us on Instagram Facebook we de there so that una go de get this news fess han. my pipo na me Eda101 I don comot news de inside town he he ma do.